jokko ra·emana bang·a jagao na·sing mande skarangni ka·kitingana. Chingni mande me·asani bagon chu·rikengajok. De Ruri Bangal mande Hindu bebak ninga. Angni pahan. Hoioba. Chingni video-koba Rurirang niengaba, inade mong·jok. Cha sobi tulino. Mande photographer donga. Manderangni DSLR camera ra·ani kuno jugot. Chingni mande me·asani DSLR camera dongja. Ei je ni, ei je DSLR, ian DSLR nikjok. Diki dal·a DSLR-ko nikjok. Gabla gra DSLR. Na·sing mande me·asani kuno jukota dongama? DSLR camera ra·emana, brimana nana. Aje mande me·asarangko ringna kota gana. Mande me·asarangni ability-ko na·a haito. Da·ode itcha dakode iPhone man·a, ekta mande me·asa. Ekta mande me·asa 1.5 lakh, 2 lakh taka damni Honda-ko brina man·ode iPhone kuno bepar. Soitan. DSLR. Na·song raka mandeko, na·song raka achak mande me·asarangko angaba nina sikja. Chinga mande me·asarangki achak, nani chinga bargin na changa, chinga bla achak namle. Chinga mande me·asarangki achak. Botmais. Chinga mande me·asarangki achak na kini bargin changa. Koi changa. Kor me·chik achak sala, mikro si chagipa sala ra, mikro na si kmit·gipa na sala sala, tari si hakta masuk na ra tagongko na ra, rakti mana na si nongko da. Sikol, ma sikol bangkal wana sungsa. Aya, na na gina na sudi. Bangkali chakken aya ara gali ra gali nagi. Anga ja·gange on·ama on·ja 102-na. Bano nikjok na angni ja·gange on·ako 102-na. Oi, Akir Hasen, oi, Akir Hasen, na bano nikjok angni 102-na ja·gange on·ako. Anga kine 102-na ja·gange on·genma. 34000-na okamgiparangan donga angko. Unan anga ja·gange on·jaode, re·angjaode, ong·katjaode, aro 102 tangkanama anga ja·gange on·genma. 34000-na okamgiparangna anga ong·katjaode, ja·gange on·jaode, aro tangka 102-na anga ja·gange on·genma? Nangja, nangja, nangja. Angna tangka 102 mamangna anga ja·gange on·ja. Bano nikjok na angni tangka 102-na ja·gange on·ako. Da·on proof nisokbo angni tangka 102-na ja·gange on·ako. Aro na angko aganenga songgimikko silbatjani. Siljawe, silja, silja, songgimikko silbatjawe. Angni siljanara na·ara mai sa·dikengaming. Siljaoba angasa, siloba angasa, siljaoba nokgipa ong·atjok angkoba, siloba nokgipa ong·atjok. Na·ara silbrangama? Angna batide silbrangama? Fake account. Photo-tangko mingsaba upload ka·ja. Angna bate siljae na. Photo-tangko mingsaba upload ka·ja honde na·ara, Akir Hasena na·ara. Jawako fake account-sa silja siljani. Aro songgimikko silbatsrangjanirang comment ka·e donga ba dakengamo. Angna bate na·ara silsrangjaengendi. Indake na·ara mikkangtangko mesokna pa·jaemna. Fake account-ara angko comment ka·e dongengadi. Na·ara. Hoena. Mai dakgipa mande na·a? Nangja, nangja, nangja. Nang·ni comment-ko nangja.